Mangc gaax naaiv. Kuh mangc gorx, mangc gaax ninh zoux daaih naaiv nzueic gorx. Biauv mbaengx mbaengx faaux guaax nzengc mangc gaax. Uv, mangc gaax deix dorngx naaiv zoux daaih nzueic gorx gaax. Cungx citv wuov zoux daaih bun fu'jueiv mangc. Liuz daaih yie mbuo bieqc wuov, bieqc wuov liuz njiec wuov bieqc deix ga'naaiv mingh nyorng nziaauc lorqc. Bieqc deix ga'naaiv mingh nyorng nziaauc mv zeiz hungh hec oc. Gamh nziex oc. Baac dangh seix mangc gaax hnangv nor. Mangc gaax building wuov domh biauv-mbaengx. Naaiv yaac zoux daaih nzueic gaax jienv naaiv. Yie hietv jienv nyei fangx nor, ziux mv baeng mv duqv daaih fatv nor, yie mv hietv nor, yie ziouc naaiv ziux nor, nor gauh fatv baeng duqv fatv daaih maah. Nyorng faaux guinh huaav guinh tin deic nyei njiec huaav gamh nziex dingc lo gengh se, loz-hnoi mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo heuc wuonh mbaeqv ndaix nzengc nor, ninh mbuo gorngv, mbuo sienx liuz Tin-Hungh wuonh mbaeqv mv ndaix, nyau jienv mbuo nyei. Huaav yiem, yie mbuo yiem huaav bung guinh jienv daaih lorqc. Guinh jienv daaih naaiv, taux naaiv daaih guinh bieqc naaiv daaih mangc gaax. Cie yaac bung mingh daaih zaeqv gau taux huaav mangc gaax. Zaeqv nzoih huaav nzengc. Daaih mv bung nyei mv zaeqv, mingh bung nyei zaeqv nzengc mangc gaax. Cie camv dingc lorqc, gengh se domh mungv naaiv mv zeiz sic lorqc. Baac norm nzaangc ninh heuc New York, New York naaiv ninh mbuo zoux ziangx nyungc zeiv hietv jienv naaiv bun mangc. Yie naaiv yangh jauv bieqc huaav gu'nyuoz yiem ndau naaiv. Naaiv yangh naaiv yangh jauv bieqc huaav gu'nyuoz, bieqc huaav mingh yiem huaav nyanc hnaangx lo haic, bieqc huaav gu'nyuoz nyanc hnaangx. Mangc gaax ninh mbuo biauv-mbaengx. Norm ga'naaiv lorqc geh, norm ga'naaiv zuqc bieqc mingh mangc geh dangh. Mingh ni mangc gaax ni. O, ni mangc gaax njiec huaav loh, ni mangc gaax. Gorngv ni mangc gaax guinh hnangv nor mangc gaax naaic. O, naaic zuqc mingh dangh lorqc, mangc gaax daaih gangx njiec huaav mi'aqv. Jiex ndau mingh benv nzuonx. Mangc gaax buatc faaux huaav mv buatc, mv buatc aqv nzuonx aac. Gaengh buatc cuotv haaix ndau, jiex haaix ndau mingh benv. Ni faaux, faaux guaix dangh gauh wuov. O, naaiv gengh se maiv doix geh ov, mbuo mangc gaax. O, naaiv gengh se aengx njiec huaav maiv loh. Dangh mangc gaax geh jaax haaix mi'aqv. Mv buatc mi'aqv. Guinh jienv njiec mv lorh mv buatc mi'aqv. Guinh njiec ga'ndiev mv lorh. Guinh nzuonx gorn daaih mv lorh. Mangc gaax taux daaih loh, ni mangc gaax, ni mangc gaax. O, mangc gaax yaac gorngv maah. O, naaiv gengh se, ni mangc gaax guinh daaih gangx nzengc. Aengx faaux huaav maiv loh, faaux huaav ni. Njiec huaav mv buatc aqv. Dangh mangc gaax jiux maengx ndau ni, faaux wuov daaih ni. Ni, jiex naaic faaux taux guaix suonc mi'aqv. Mangc gaax mienh nyau buangv nzengc, njiec huaav loh ni. O, gengh gamh nziex oc naaic. Zuqc bieqc dangh ov, mv bieqc nor mv duqv, meih mbuo haaix dauh mv gamh nziex gunv daaih bieqc, bieqc dangh mangc gaax. Gengh jorm dingc loh, a'hneiv dingc loh, naaic gengh jorm gorngv mv zeiz sic loh. Naaic jiex wuov mienh jiex ga'ndiev daaih, buatc nziaauc nziaauc ga'ndiev, waav nziaauc nziaauc ga'ndiev. Cou ndiev mingh mv baac lorqc, Hy is geen kleine vogel. Ninh daaih loh, daaih loh, ninh taux daaih loh, ninh mangc gaax. O, mangc gaax, mangc gaax, ninh faaux wuov zungh zungh nyei faaux hnangv loh. Gengh maiv doix loh naaic gengh se mangc gaax faaux hnangv loh, ninh ngau nyei faaux hnangv mi'aqv. Ninh faaux wuov loh, zungh zungh nyei faaux loh ninh. Ninh faaux taux naaic suonc aqv. Suonc nyei ninh nzuonx siepv aqv. Hengx jienv mingh siepv jienv mi'aqv loh ninh. Njiec siepv suv njiec ga'ndiev ninh faaux hnangv loh ninh. O, gengh se yie mangc dingc aqv. Yie mangc dingc ninh mbuo geh naaic gengh se Maiv jiex ndau njiec njaapc, maiv jiex ga'ndiev aiv mi'aqv. Njaapc njaapc nyei cuotv ndiev mi'aqv, maiv cuotv ndiev njaapc njaapc njiec ga'ndiev mi'aqv. O, mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax, nzueic gau, mangc gaax naaiv. O, aengx guinh guinh niu niu njiec hnangv mi'aqv loh ninh, ninh faaux guinh da'gaang daaih loh ninh. Ninh njiec hnangv mi'aqv loh, o, gengh se mangc gaax. Maiv daic lorqc, ndortv naaic ndiux jienv hnengv hnengv wuov maiv daic. Naaic suonc nyei mi'aqv. Aengx njiec huaav liuz siepv loh, ninh njiec ga'ndiev faaux wuov. Mangc daaih ninh guinh gaux ndau daaih. Buatc naaiv ba'lormx nzuonx. Buatc naaiv ninh njaapc njaapc ndau mangc gaax. O, ninh njaapc njaapc jiex ndau, ninh njaapc jiex wuov maiv longx, mv buatc maiv longx. Gaax nor yaac baeqc gopv yaac gengh se njien-youh gau. Maiv zuqc nzauh. Lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, Ziouv Tin-Hungh yungz jienv ninh mbuo nyei. Mangc gaax naaiv biauv, gu'nguaaic nzueic gau, haaix ndau yaac nzueic gau, mangc gaax. Yie mbuo bieqc naaiv gu'nyuoz daaih nyanc hnaangx waac yiem naaiv zueiz jienv, janx camv gau, hnangv nor zueiz jienv naaiv, guinh jienv naaiv ga'ndiev dangh ninh mbuo zoux hnyouv yaac mv hiuv guinh nzoih nzengc mangc gaax camv. This recording. Oh, hi. You can talk soon. Get together, put together. Oh, hi, I'm Amanda. I'm at Princess from Kansas City. Ninh mbuo yiem Kansas daaih, buangh yie mbuo yiem naaiv buangh zuqc doic, buangh zuqc ninh mbuo. Yie mbuo yaac wuov a'hneiv gauh buangh ninh mbuo, laengz zingh ninh mbuo duqv buangh doic. Ih hnoi yie mbuo duqv buangh ninh oc, yiem naaiv a'hneiv haic duqv caux jienv ninh mbuo gorngv waac yiem naaiv. Liuz a'hneiv duqv buangh doic. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ziux zuqc ninh mbuo. Thank you. I want to see the pretty dresses. Naaiv yie mbuo yiem naaiv lorqc muangx doic. Yie mbuo daaih naaiv, daaih naaiv yie mbuo liemh mv daaih jiex naaiv lorqc, mv duqv ninh mbuo daaih zoux hnyouv naaiv mangc hnyouv yaac mv hiuv. Yie mbuo daaih naaiv, naaiv yie mbuo dorh jienv daaih nziaauc. Mangc gaax oc, naaiv yie mbuo bieqc naaiv daaih nziaauc hnangv nor camv gau, mangc gaax. Laengz camv gau, mv zeiz jauv oc, gengh se mangc gaax gu'nguaaic ndiev camv gau, diex ndiev. Ziex bung ziex louc nyei haaix ndau yaac camv gau njiec ndiev. Camv dingc loh naaiv. Mangc gaax naaiv yiem Las Vegas nyei dorngx wuov, dongh wuov ninh mbuo, naaiv mbuo duqv ninh mbuo heuc haaix nyungc dorngx yaac mv hiuv lorqc, naaiv nyanc hnaangx nyei dorngx. I heard a loud boo, and a deep and raspy voice coming from this section over here. And I say to you, madam, chill out. Now, I should like to take this time for a few brief announcements, if I may. Over in the Kingdom of Ireland. Oh, yes, in the Kingdom of Ireland, a happy birthday to Troy. Happy birthday, Troy. Stand up. Stand up. Happy birthday to you, my dear. And over in the Kingdom of Spain. Oh, no. Let's try that again. In the Kingdom of Spain. Yes. In the Kingdom of Spain, a happy sixth anniversary to Preston and Selby. Happy anniversary, my friends. Stand up, you lovebirds. That's right. They say the first six years are the hardest. Yes, good luck. Now, my friends, also in the Kingdom of Spain, a happy 22nd birthday to Brady. Happy birthday, Brady! Stand up, stand up. He's out of here. And also in the Kingdom of Spain, a happy 15th birthday to Oliver. Happy birthday, Oliver! Stand up, stand up. You're a man now. And over in the Kingdom of France, yes. In the Kingdom of France, a happy 80th birthday to Barry. Happy birthday, young man. Stand up, there he is. Happy birthday. That's right, just starting out in life. Happy birthday, my friend. And over in the dragon section. Oh, naughty, naughty dragons. In the dragon section, a happy birthday to Allison. Happy birthday, Allison. Stand up, stand up. There she is. Happy birthday. Now, my friends, the performance shall begin shortly. In the meantime, we invite you to enjoy your dinner. And then you check it. If it looks golden brown near the top, then you can take it off. If it looks like it needs a couple more minutes, then it comes out. And then when it comes out of the oven, yeah, you pour the whole thing onto a cookie sheet. That's what a cookie sheet is. Yeah, the metal trays. Oh, yes. Oh, boy. Very hot. Thank you. Very hot, guys. Thank you. You're welcome. You're welcome. Mangc gaax naaiv hnaangx, jai naaiv yietc dauh yietc maengx naaiv hnangv nor mangc gaax naaiv. Haaix dauh nyanc duqv nzengc. My Lord Germain, this and harmless theatrical smoke. will be used during this evening's performance. Norway! Hmuangx daaih dongh naaiv, daaih taux naaiv ga'ndiev, ndau ga'ndiev daaih nziaauc ndau ga'ndiev, ih muonz faaux gu'nguaaic daaih yiem naaiv gu'nguaaic. Mangc gaax, siqv nzengc, kungx mangc gaax nzueic gau. Mangc gaax, siev kuotv siqv nzengc. Mangc gaax, nzueic dingc taux fatv dingc norm daaih janx loh naaiv. Jaax yiem yiem maengc norm. Mangc gaax hmuangx, yiem hnangv go deix daaih ziux ih muonz naaiv gauh fatv naaiv. Daaih lengc go dongh wuov lorqc mv baac jaax yiem mbuo jiex wuov fatv nyei naaiv. Duqv buatc nzengc zungv. Mangc gaax, lungh muonz zanc hnangv nor. Weic gorngv gaax jiex mbuo yiem norm dorngx nor maah. Yiem naaic jiex mbuo yiem naaic, yiem naaic cuotv daaih. Ndiev dangh njungx njapc njungx njaaux ndiev. ตำรวจ zoux gong fai deix norm ba'laqc jauv zoux jauv nyei janx. Jangx yie mbuo mingh norm dorngx. Deix dorngx naaiv mingh naaic, yie naaic ga'ndiev, yie naaic gu'nyuoz. Ninh mbuo zoux, ninh mbuo hnangv zoux หนัง แสดงหนัง nor la'haiz kuh mangc daaih lorqc, ninh mbuo zoux daaih. Mangc gaax norm yaac gu'nzueic gorx, mangc gaax norm hlang gorx nzueic gorx, mangc gaax, mangc gaax naaiv nzueic gorx gaax. Building zoux daaih nzueic gorx. Naaiv taux norm ga'naaiv kuing faaux gu'nguaaic naaiv daaih loh. Naaiv geh faaux gu'nguaaic. Nor geh ninh donx nyei lorqc, norm nor mv gamh nziex. Faaux nor mv gamh nziex. Mv buatc dongh haaix dangh lorqc, mv guinh mv bieqc mv zoux. Norm ga'naaiv ninh mbuo ziec daaih loh, ninh mbuo lamh deix mingh loh. Winh donx nyei lorqc ninh mbuo. Mienh faaux buangv nzengc nor ninh mbuo mingh loh. Nor mbuo heuc ndiouc hnaeng nor mv baac naaiv hnaeng guinh, guinh nyei hnaeng, guinh, guinh mingh. Faatv gau naaiv, yiem jienv naaiv faatv nyei. Mienh bieqc nzoih nzengc lorqc, mv baac mv gaengh guinh, bieqc nzoih nzengc mv gaengh guinh. Mangc daaih norm biauv, mangc gaax, norm biauv njang junh nyei, ziec nzoih nzengc douz daaih, ziec nzoih nzengc nzueic gau. Zaangh cuotv ziex nyungc fangx. Naaiv hungh baeng cie, bungx jienv douz naaiv hungh baeng nyei cie. Baeng cie jortc jienv ziex bung lorqc ndau. Diex bungx norm ndau. Bungx nor yaac bungx norm ndau. Bungx naaiv nzangc mangc gaax. Cuotv ganh nyungc daaih benx cuotv lungh daaih loh. Benx nyei norm lungh mangc gaax, benx yiem wuom mi'aqv. Ga'ndiev koiv-ndoqv mangc gaax, mbiauz hlo mv hlo. Nzueic daaih mangc gaax naaiv. Nzueic dingc. Ga'naaiv lungh muonz zanc nzueic gau. Mangc gaax lungh muonz zanc mangc nzueic gau mangc gaax. Mangc jangv cuotv ndiev mangc nzueic gau gaax. O, gengh nzueic gau mangc gaax. Mbuo yiem naaiv 15 nzangh wuov. Mbuo mv gaengh haaix dauh mv gaengh daaih nor, daaih nziaauc nzunc, daaih nziaauc dangh mangc mangc dangh mangc. Nzueic gau lorqc, kuh nziaauc gau kuh.